العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring berkreq syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring berkreq ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring berkreq bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ate atau eleq angen pelungguh tetiang niki masing-masing. Kemudian eleq malem saq mangkin niki, silaq tiang iring pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk berindang. Berembe wah entat tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap zikir saq tetep pelungguh tetiang amalan niki. Sengaq buaq dengan zikir niki adalah ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate atau angen pelungguh tetiang yaq tekican aman, yaq tekican tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring beriuk-riuk berindang dalem udep pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Sengaq makne idup niki adalah masalah. Pokok tuah idup eleq dunie niki wajib pasti pelungguh tetiang yaq berhadepan kance masalah. Berembe sikap pelungguh tetiang eleq dalem saq hadapi masalah-masalah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah toq yaq taoq, apakah zikir saq pelungguh tiang tetep amalan bilang jelo bilang malem nike wah membuahkan hasil atau ndeqneman araq hasil? Nike ie nyate eleq saat pelungguh tetiang saq berhadapan kance masalah-masalah dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Ndaq teman yaq bait nuju bejaoq-jaoq. Dalem saq besenine besemame doang bagi pelungguh tetiang saq bedoe senine, bagi pelungguh sami saq bedoe semame. Wajib araq doang masalah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe sikap pelungguh tiang eleq dalem tesaq hadapi masalah-masalah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, niki tergantung berembe keaktif atau berembe keinget ati pelungguh tiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki taoq sanget bergantung tate care pelungguh tiang saq selesaian masalah niki. Tatkale pelungguh tiang tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, cemoh, seneng, demen, kelebet berzikir, tetep teinget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti eleq saat pelungguh tiang saq kedatengan masalah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang yaq tekican kemantepan, kekuatan, kemampuan eleq dalem tesaq terimaq masalah-masalah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Lebih-lebih eleq dalem kehidupan pelungguh tiang saq bilang jelo niki. Saq kene ke masalah nike, napi saq terjadi saq ndeq sesuai kance kemeleq angen. Pelungguh tiang saq jari semame tatkale berhadepan kance senine, araq doang entan senine saq ndeq sesuai kance kemeleq angen. Kemudian pelungguh tiang saq jari semame, iniq tekecewe, iniq sakit angen isiq entan senine saq ndeq sesuai kance kemeleq angen. Buq berembe care tiaq selesaian masalah nike? Kadang telu care pelungguh tiang selesaian masalah nike, laguq saq telu nike ie kurang tepat, ie kurang pas. Eleq dalem perjalanan pelungguh tiang saq kaji ilmu ate niki. Maraq nike masih ibu-ibu. Eleq dalem saq berhadepan bilang jelo kance semame. Kadang-kadang lueq tingkah laku, lueq tate care atau entan care semame saq ndeq sesuai kance kemeleq ate, ndeq sesuai maraq kemeleq angen, entan care tingkah laku semame nike. Buq berembe care tiaq hadapi niki? Niki sampun tiang bahas eleq malem-malem Selase saq sampun liwat. Biase telu care selesaian masalah nike, laguq niki ie kurang tepat. Pertame, entan selesaian masalah nike penang, tahen tetu ate. Ndeq tengerumun, ndeq tesiliq, karena ndeq sempel bebatur kadang-kadang, laguq tetep angen niki sakit, angen niki kecewe, niki kurang pas. Kedue, kadang-kadang care selesaian masalah nike menghindar. Iniq telalo ojok bangket, iniq telalo ojok kebon, iniq telalo jalan-jalan, iniq telalo belanje, iniq tetanggaq TV, iniq tetanggaq HP. Laguq angen tetep sakit. Nah, niki teparan aran menghindar. Menghindar langan masalah nike. Laguq angen ie tetep sakit. Saq ketelu, biase care selesaian masalah nike lampiasan. Iniq tengerumun, iniq tengempukang, iniq tebelahan piring, iniq tempok kipas angin, macem tan lampiasan kesili. Niki ie kurang pas. Care saq telu baruq nike, ie kurang pas bagi pelungguh tetiang saq girang zikir maraq entan saq niki. Tahen tetu ati ndeq tegerumun, karena ndeq sempel leq batur, ndeq sempel ke tengah bir, misal, niki kurang solah masih. Atau menghindar. Tanggaq te-TV, kedep HP, lalo tejok kebon, jok bangket, laguq angen tetep gedeg, niki pun kurang pas. Napi lagi jaq lampiasan isiq sili, isiq ngempukang, selapuq iaq pesedaq, niki pun ie kurang pas. Nah, kemudian bagi pelungguh tetiang saq girang berzikir niki, berembe care tiaq selesaian masalah-masalah dalem idup saq bilang jelo niki. Care tiaq selesaian niki adalah terima. Misal araq entan senine, araq entan semame, ndeq sesuai kance kemeleq angen entan senine atau entan semame nike, buq sakit angen. Nah, terima, berembe kene keterima, ndeq tapaq entaq iaq terima entan semame atau entan senine saq sakitan angen nike. Lupaqan juluq semame, lupaqan juluq senine, fokus jok angen saq sakit. Ie leq fokus to angen saq sakit. Terima angen saq sakit nike. Berembe care tiaq terima? Tarik napas, kaji terima, sebelah napas, kaji ikhlas. Terima, yen tame embuh keto napas, terima, yen sugul ikhlas, yen tame terima, yen sugul ikhlas. Ya, terima angen saq sakit, angen saq kecewe, isiq sebab senine atau isiq sebab semame. Ndeq tapaq iaq terima entan care senine atau entan care semame. Saq iaq terima angen, angen saq kecewe, angen saq sakit, kadu nafas qanaah unin teparan leq dalem perjalanan pelungguh tetiang leq majelis zikir An-Nur niki. Qanaah nike artin napas penerimaan, iaq terima. Tarik napas, terima, laguq fokus jok angen saq sakit. Sebelah napas, ikhlas, maraq nike. Dengan sendiri Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq peririan pelungguh tetiang niki segale sesuatu saq araq leq luah diri pelungguh tetiang. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bejanji, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq napaq yaq rubah nasib sopoq kaum, sendeq neman kaum nike yaq rubah nasib juluq. Secare hakikat makne nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq napaq yaq rubah tingkah laku seipun juaq saq araq leq luah pelungguh tetiang niki. Senine, anak, menantu, semeton, ipar, mentoaq, masyarakat, seipun juaq saq leq luah niki. Ndeq napaq yaq rubah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lamun ndeq pelungguh tetiang niki yaq bejuluq rubah diriq. Berembe care tiaq rubah diriq niki? Terimaq juluq napi saq terjadi, berembe idap gejolak-gejolak saq araq leq ati atau leq angen pelungguh tetiang. Misal sakit angen leq seipun juaq. Nah, lupaqan juluq saq sakitan angen nike, fokus jok angen saq sakit, kemudian tarik napas, terima, sebelah napas ikhlas, tarik napas, terima, laguq fokus jok angen, sebelah napas ikhlas, ngoneq-ngoneq len, ye pelong idap angen nike, pelong idap angen nike. Nah, lamun wah pelong angen niki, nah niki wah care tiaq rubah diriq. Lamun wah rubah diriq, tentu seleq luah diriq nike yaq terubah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah saq perlu pelungguh tetiang tengiring beriuk-beriuk iaq latih terus menerus. Terus iaq praktekan, iaq perajahan niki mane-mane semendaq, gumane tokol. Gumane tokol, mane-mane semendaq, befokus ojok angen, berembe idap angen. Nah, kemudian tarik napas, terima, sugelan napas, ikhlas. Terima, ikhlas, terima, ikhlas. Laguq fokus ojok angen pelungguh tetiang. Misal tekican penyakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu leq dalem saq sakit nike araq doang leq angen niki saq gelisah. Araq doang leq ate niki saq khawatir isiq sebab penyakit niki. Dendeq fokus ojok penyakit. Fokus ojok angen. Angen saq gelisah, angen saq khawatir isiq sebab penyakit nike. Nah, deme tefokus ojok angen saq gelisah, saq khawatir nike, ie tarik napas. Terima ikhlas, terima ikhlas. Ie terima angen saq gelisah, angen saq khawatir. Ndeq tapaq terima penyakit nike. Ie terima Allah. Angen saq gelisah, angen saq khawatir, isiq sebab penyakit nike. Nah, nikilah care pelungguh tetiang niki iaq selesaian masalah. Nah, deme luaq lapang ati pelungguh tetiang niki, wah terimaq tuah niki, pasti araq doang ilham saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok ati pelungguh tetiang niki. Apakah ie terlalu berorah, apakah ie terlalu besotik, araq doang dan tebeng angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq selesaian juluq masalah saq leq dalem niki. Ndaq bae dalem keadaan ate khawatir, ate gelisah, ate bimbang, iaq lalo boyaq, lalo berorah, iaq lalo besotik, ndaq mah. Tenangan ate juluq. Terimaq juluq idap ate angen saq gelisah niki. Nah, ie pun jelap bau tame syarat, jelap bau tame oat, araq nike. Nah, niki perlu pelungguh tetiang niki iaq perhatian, terutame leq dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo, lebih-lebih leq dalem pelungguh tetiang saq besenine, besemame bagi pelungguh tetiang saq ndoyan senine atau ndoyan semame. Malik care saq paling ampuh leq dalem saq besenine besemame niki. Setiap manusie nike termasuk senine, termasuk semame, wajib araq solah, araq lengi. Ndeq naraq manusie nike solah doang ie araq, belengi ndeq araq, atau lengi doang ie araq, besolah ndeq araq. Pasti araq solah, araq lengi. Lamun temele aman eleq dalem besenine besemame, cobaq lupaqan kelengian. Adin solah doang sengitaq eleq ate doang araq nike. Pasti ie araq doang kesolahan. Laguq lamun temele ore renggi, ore gade eleq dalem saq besenine besemame, lupaqan kesolahan, kelengi doang inget. Pasti tuaq ore gade. Pasti tetep begejut, pasti ie tetep besiaq. Nah, nane cobaq indeng. Pasti ie lueq kesolah-kesolahan senine pelungguh tetiang atau semame pelungguh tetiang niki. Nah, buq solah nike tekereng-kereng indeng, tekereng-kereng renung. Bayangan berembe ruen kesolah tepiran leq waktu saq beberayean sampe temerariq. Insya Allah, yaq tekican aman nyaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq buq yaq bau maraq nike ndeq napaq gampang, ndeq napaq molah. Sengaq ndeq naraq yaq tao balik belah ate angen pelungguh tetiang niki kecuali Allah. Nah, buq mangkin adeq saq tetuntun, adeq saq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saipun kance pelungguh tetiang niki berhadepan atau berandangan, baik nike senine ataupun semame, Ade saq yaq senitaqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ate pelungguh titiang niki, kesolah kebagusan doang, maka tentu care pelungguh titiang niki tengiring kereng-kereng inget, tengiring kereng-kereng berzikir, teinget, tesebut, teberzikir ojok saq jari balik belah atau bolak-balik ate atau angen pelungguh titiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki waq yaq lei buaq lemaq. Niki yaq jari buaq atau hasil langan zikir-zikir saq pelungguh titiang tetep gawe, saq zikir-zikir saq pelungguh titiang tetep amalan niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tuntun, yaq bimbing ate pelungguh titiang niki. Jari ate saq solah. Lamun ate niki waq jari ate saq solah, tentu saq yaq pandang kesolahan-kesolahan. Baik nike tatkale senine pandang semame, tentu saq yaq pandang kesolahan-kesolahan semame. Pasti semame nike yaq araq solah. Baik pelungguh sami saq jari senine, tentu saq pelungguh sami yaq tepandang adalah kesolah-kesolah selebihan atau semame. Insya Allah, yaq tehadiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem idup pelungguh titiang saq bilang jelo niki, sakinah, mawaddah, warahmah. Yaq tekican aman, tenang, nyaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat pelungguh titiang tetep nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir saq pelungguh titiang tetep amalan. Lamun temilih saq lebih atas langan nike, berembe entan mate ate pelungguh titiang niki adin meleng, adin terbuka. Sehingge saipun saq pelungguh titiang serioqan adin pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh titiang serioqan nike. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'anul Karim, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa kana Allahu bikulli syai'in muhita." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngipiqan napi saq araq leq langit. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngipiqan napi saq araq leq dunie. "Wa kana Allahu bikulli syai'in muhit." Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, Ie meliputi segale sesuatu. Saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segale sesuatu nike, maraq misal mangkin araq bunge, bot kerem bunge nike leq aiq, nah, aiq nike ie liputi bunge nike. Luah dalem, ie araq doang aiq tu bunge nike. Nah, laguq adin pedas leq ate pelungguh titiang, aiq saq liputi bunge nike, karena huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Awal, akhir, zahir, batin, kan aiq nike doang saq liputi bunge nike. Nah, buat Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segale sesuatu, termasuk pelungguh titiang selapuq niki teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senine teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh titiang saq jari semame teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie buq naraq manik, "Wa huwa ma'akum." Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep bareng kance pelungguh titiang. Aina ma kuntum, leq mbe pun juaq taoq. Nah, coba mangkin bau ndeq isiq telatih. Deme teserioq senine, pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ate saq jari liputi senine. Lamun waq pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ate saq jari liputi senine, bu silaq bani ndeq tiaq siriq senine, bani ndeq tiaq empuk senine. Maraq nike masih pelungguh sami saq jari senine. Lamun waq pedas leq ate, bahwa saq liputi semame nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kanallahu bikulli syai'in muhit, silaq. Benindik dia sumpaq sempataq yaq gurumengan semame. Nah, laguq niki saq tekadu adalah keyakinan, penyeduq rase. Silaq serminan atau serioq tangkung saq tiang kadu niki. Walaupun kendeq taoq, sai jage potong, sai jage pinaq tangkung saq kadu niki. Laguq yakin pasti araq dengan jari potong, araq dengan jari pinaq tangkung saq jari kadu niki. Laguq ndeq taoq, sai jari potong, sai jari pinaq. Maraq niki masih awak pelungguh tetiang niki. Ie araq jari potong, ie araq jari pinaq. Huwalladzi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Niki panik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jari bentuk, Allah jari potong awak pelungguh tetiang niki eleq dalem tian inaq masing-masing. Nah, ie pun tetamaan nyawe. Nah, jari lamun saling raosang, girang saling inaq, saling wade, secara hakikat ite inaq, ite wade saq memiaq maraq nike. Bu apik-apik, onyaq-onyaq. Nah, ie pun temele terus menerus berzikir, ade meleng mate ati pelungguh tetiang niki. Sengaq lamun mate ati niki bute, toq sengsare suah temati. Mulai eleq sekarat, eleq tengambut, eleq kubur yaq toloq to longkang nerake, eleq akhirat yaq tepoloq to nerake. Lamun ati niki bute, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu silaq pengiring beriuk-beriuk berajah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ciptaan. Selapuq lakih saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu silaq napi saq pelungguh tetiang serioq, napi saq pelungguh tetiang dengah, adeq inget bae ati pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu terus bae berajah, tengiring beriuk-beriuk belatih, tengiring beriuk-beriuk berajah berzikir, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dalem keadaan besile maraq entan saniki bu tideman penenteng, insya Allah ie jelap tefokus inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu sekali kapah coba latih sambil tebegawean. Sambil tebegawean leq bangket, sambil tebedagang, sambil teberbisnis. Coba latih niki. Begawean sambil inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure tiang pribadi, insya Allah ndeq kapaq yaq tegican mejan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun tiang ndeq begawean, walaupun tiang tindoq doang yaq tegawe, araq doang langan tiang tedatengang rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun sekedar isiq tiang mangan. Laguq ie kembe bu tetep ojok bangket. Kadang kemalem bangket taoq, kejelo bangket taoq. Niki saq soleq belatih. Belatih inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil tebegawean. Nah, niki jeneng soletan niki. Nah, laguq insya Allah lamun tekereng latih, kereng perajahan, tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah kali malem samangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.